AIFAESA konsege prende produtu liu prazu iha loja hamutuk 179 hafoin hala'o inspesaun durante fulan rua nia laran. Diretór Departamentu Operasaun Autoridade Inspesaun Fiskalizasaun Ekonomia Sanitária no Alimentár, Viriato Paulo, hateten iha tinan 2023 ne'e, tuir regulamentu ne'ebé iha, sempre hala'o inspesaun no fiskalizasaun iha Dili laran no mós iha munisípiu sira. Papél AIFAESA nian ligadu ho ami-nia atividade inspesaun no fiskalizasaun. Ne'ebé durante ne'e iha períodu 2023, regularmente ami sempre hala'o asaun inspesaun no fiskalizasaun, liuliu Dili laran, i agora mós iha munisípiu, iha períodu primeiru trimestrál nia laran. Ne'ebé inspesaun ne'e atu hatete dehan katak períodu ne'e, iha produtu lubuk ida mak ami halo apreensaun, i além de halo apreensaun, ami mós foti prosesu kontrarrelasaun ba empreza sira ne'ebé maka komete infrasaun. Sin. Iha primeiru trimestrál, estabelesimentu ne'ebé estasiona husi loja hamutuk 179, no ba iha fulan Janeiru, Fevereiru no Marsu nian, dadus seidauk tama hotu. Iha períodu primeiru trimestrál ninian, iha ne'e, estabelesimentu ne'ebé maka ami inspesiona hamutuk 179, ne'e atu hatete de'it katak iha períodu Janeiru mai Fevereiru ninian, Marsu ninian ami dadus ne'e seidauk tama hotu. Ne'ebé iha períodu fulan Janeiru iha 34 estabelesimentu, no Fevereiru iha 145 estabelesimentus inspesionadu. Ne'ebé ba fulan Janeiru nian, hamutuk 34 estabelesimentu, no fulan Fevereiru iha estabelesimentu 145. Reportajen Ermelita Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.